Hello Mising régam, kumríksudung ngok mini vlog sopé. Ngolu supak alu guti ngonkol gídak. Alu guti dé kaboné émadéné émna ngonkangkolo. Bai bí, mamo bí, ngo, ngolu aomé gídak ngonkangkolo. Lambésé ammé péttom sinitak, kapé kangkan dakji kangkíto, guys. Odokké ajo komol píyébong alu guti bari dopé. Sé pénggéla ngonkal katonam ajo ajo ko adubo. Sé Phagun dopé aru dékko píta píta laiyé, ngolu éné dokapé émna ngonkol gíta. Sé kangkítoka siddíko píta dubo. Sé Phagun do aipé píta píta liyé. Édé bai bísin ngonna dung. Odokké alu guti dém ngon lettobo. Talap, talap oriyé, oriyém sinitak. Édém bai bí ola dung supak. Édém talap ori bari dém sin guys léngkanyé. Odokké video sém nolu kala kapodu mílo like.